Kwv nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws yom. Hnub no ces tau muaj tus phooj ywg nws sawv tsab ntawv tuaj no rau kuv hais tias kom kuv pab qhia mus download lub YouTube no yom. Ces lub no no yom, lub no yom. Ces nws tias hauv lub kwv Hanplai ces nws tsis muaj lawm no yom, lub kwv Hanplai no ces nws yuav tsis muaj lawm no na, nws hais li ntawd rau kuv yom. Nws nrhiav tsis muaj lawm no na. Tus phooj ywg ntawd ces xyoo no nws nyuam qhuav yuav xov tooj na yom, ces nws tsis tau paub siv no. Ces hauv no ces tsis muaj lawm na. Ok, hauv no ces nws yuav tsis muaj lawm na. Ces peb yuav mus ntawm no mus na yom. Ok na, thov txim ntau yom. Ces peb mus rau no mus na yom. Peb mus rau no mus na. No yom. Ok, peb mus rau no mus na, peb mus rau lub tias APPVM no, VN no yom. Ces peb nias teg no mus na. Ok, thaum no ces nws tawm zoo li no. Ces kuv nyob pem toj siab ces nws tsis muaj mam zoo yom, nws mam iau li na. Ces peb sau, peb mus rau no yom. Peb nias teg no, ces peb sau tias Tube Mate no yom. Ok, thaum no ces nws tawm kiag lub Tube Mate 2 no yom. Thaum ces nws tawm zoo li no tuaj na. Thov txim ntau yom, lub no ntag yom. Ces peb yuav no ces peb download lub no na yom. Lub no na, peb mus download ces peb taim no lub no na yom. Ok, ces nws kuj muaj ntau ntau yam rau peb siv na. Tus phooj ywg tias koj tau pom zaj video no ces koj ho li ua raws nraim li kuv yom, tias koj tsis paub mus download lub APPVN ces kuv qhia koj mus download na yom. Ces koj mus rau lub no yom. Lub no ne, lub tshoj no ne yom, lub tshoj no ne. Ces mus txog no ces mus rau lub tshoj no mus yom. Ces peb mus txog hauv ces nws tawm zoo no na yom. Ces peb mus sau hais tias taim no yom, taim ứng dụng no na. Ces nws yeej tawm kiag saum no na yom, taim ứng dụng APPVN no. Ces peb nias teg no na yom. Ces nyob no ces kuv nyob rau pem toj siab thiab ces nws mam tsis tshua khuem na yom. Ces thaum tawm no yom. Ok, thaum tawm no ces kuv saib tso yom. Ces peb mus rau lub no ne yom. Peb mus rau lub no ne. Peb mus rau lub no ne yom. Ces peb nias teg lub no ne. Thov txim ntau na yom, nyob pem no ces nws mam iau dhau ne yom. Ok yom. Thaum ces nws tawm yog lub no na yom, ces peb mus download ces mus lub no. Lub no na yom. Ntawm no ces, qhov no ces koj download tau ces koj mus sau li ntawd xwb yom. Ntawm no ces kuv qhia rau cov tsis tau txawj xwb na, cov nej twb txawj txawj lawm los thov nej ho zam txim pub thiab yom. Ces kuv los coj peb mus saib no xwb ces thov nej pab txhawb nqa rau kuv thiab na yom, kom kuv thiaj li muaj zog ua zaj clip no rau nej txhua txhua tau saib na. Ua tsaug ntau ntau yom.